Sifu. Sini sayang. Ade mau kemana sih? Jalan-jalan kemana? Emang ada temennya? Ada tidak? Hah? Ada? Ada tidak temannya? Biasanya si Kenneth. Mana Kenneth? Tak ada. Ade jangan kemana-mana ya. Takut ada motor. Panas sekali. Gerah ya? Kan banyak angin sayang. No. Sholat. Ayo. Tapi belum azan. Masih ngaji. Istirahat dulu guys gitu.